you if you're not ready for marriage? Wetin concern na concern busy Rex matter? You dey carry yourself go dey fish fish dey enter. Dem send you message, come and tell am, carry am moon nko. You am since how many years ago you still dey chase your ex-boyfriend? You dey ask me. You wan advise me as who? You never marry, you wan advise married person. Wetin you wan advise me? Which advice you wan make I get from you? You say dey call yourself married person. You dey call yourself married person. If you know, I tell you last time. Say if you know you're not ready for marriage, you know say you never ready to carry your two left leg, carry your yansh down for marriage. Madam, I say come back here. You know. Leave me alone. I go slap you. I go slap you. Because you no get sense. Wetin happen? You dey ask me wetin happen. I don hear wetin you talk. I don hear wetin you talk. Fine, don do. Please go. Make I go inside. Wait, stay there. Do you know you are married? And so? You asking me and so? Wetin be your problem with you and Busy Rex? Wetin carry your matter now? Go Busy Rex head. Wetin be this your two left leg? You no dey sit down for this house wey your husband rent for you. Leave me alone. Married woman. Leave me alone. No, no get policy for una village. If you go, I go slap you. Wetin be your own now? Wetin you wan come tell me now? You dey ask me. You wan advise me as who? You never marry, you wan advise married person. Wetin you wan advise me? Which advice you wan make I get from you? You say dey call yourself married person. You dey call yourself married person. If you know, I tell you last time. Say if you know you're not ready for marriage, you know say you never ready to carry your two left leg, carry your yansh down for marriage. Baba, dey your dey. Stay single. Stay single if you're not ready for marriage. Wetin concern na concern Busy Rex matter? You dey carry yourself go dey fish fish dey enter. Dem send you message, come and tell me, carry your camera person. Una dey comot for here. I dey sleep, you wake me up. Na this you wan come tell me. You wan come give me advice as per say you be wetin? As per say you be wetin? You wan give me advice? I dey wonder whether your mother no dey see all this embarrassment as e dey embarrass una family up and down. Okay, now Busy Rex. You come. Busy Rex. You come. Your own life na to carry money go dey give man. The moon, you and moon nko? You am since how many years ago you still dey chase your ex-boyfriend? Since how many years ago you still dey chase the boy? That was not me. That was not me. Dey chase am. Abeg, una leave me. Okay, me good and fine. Everybody knows me dey chase my ex. My ex came, he's dragging himself to my life because he wants to rape me. Good and fine. But you, you're a married woman, for goodness sake. When you dey marry the man, dem no give you policy. No kind policy give you. So for your mind now, I no get law. Wait, wait, wait. So when you marry your own, make your husband tie you rope, keep you for house. Then my own no dey tie me rope, keep me for house. I get my own life and I get every right to live my life the way I want am. If you no want am, make give me divorce paper. That one no concern me. Leave me, abeg. You want, if you go inside, I go sand you. Leave me now. Just see, if you provoke me, in short, wetin be if you provoke me? Yes, I dey comot like this, like this. I'm going to post this video, number one. And number two, I go send this video now to your husband. Make him see how stupidly and foolishly you're embarrassing yourself online. Oh, because I say this man no be social media person. Abi because na businessman, he dey like doing business, he dey off social media. Na wetin make you get mind dey embarrass? Okay, because the man dey see all this wey you dey do, abi? Na me go intentionally on my own personally send am these videos dem wey dey embarrass yourself up and down for social media. Married woman o. Okay, you are married. She's married o. I don hear am. If you no say for marry, wetin make you go marry the man? Wetin concern you? Is it your business? You go carry this video, you go send my video, carry show my husband. No problem. If you wan do am, do am. But you say if you do am, if you try am, if you try am, you suppose know me, sha. Comot for road. Shebi you don talk finish. Carry am go show am. Carry am go give am. He go even believe you. He will not believe you. He will not believe me. He will not believe you. If you like show am, if you like show am say I no wear cloth, you carry the video go show am, he will still not believe you, because anything wey I tell am na him dey believe, because he trust me as his wife. Because you don put inside bottle. Na me dey talk all those people dey talk now. You don put inside bottle. Yes, na because how the married woman be disgracing herself like this and you feel your husband will not say anything. Na wetin you mean? How am I disgracing myself? Yes, you're disgracing yourself. You go Busy Rex with all the saga and everything don happen. Even if I know your head was not correct that period, you're not normal on your own. But at least you saw the videos. Wetin concern you na concern Busy Rex matter? Why you dey go poke nose for wetin dem no send you? Now the people dem dey insulting you up and down. What? Everybody has their own opinion on whatever. They're not feeding me. It's none of my business. They're not. It's not even. But you're married. You're married. You wey leave Port Harcourt, go Lagos, go find man, go disguise. But at least I'm single. You're single. Yes, I'm single, and na end means now dey fine. Like na my survival means now dey fine. Me too, I dey find my survival means. So go back to Busy Rex. I'm not going back to you, oga. I dey find my own end means because with Busy Rex, I dey get so many deals and contracts. You dey get deals and contracts. Yes, that's why. So na my own end means I dey find. So if you go Lagos, go find your own end means. Me too, I dey find Busy Rex because na him be like one of like 10% of my. So your husband is not giving you all what you want. Is that what you mean? So if you marry your husband, then Can't your husband sponsor you and then you still be making your money? What's your problem? When you marry, depend on your husband only. I should depend on my husband. When you marry, stop your content, depend on your husband. Oh, really? Let me go inside and go and concentrate myself. Just embarrass your full family. You don't embarrass your whole family. She dey catch, see, so then you dey, your eye dey see comment section. You dey see, you don blind, you wear blindfold. I no dey read my comment section. You dey read am. That one dey list of my concern. Your shame dey shame me, yeah. Your shame dey shame. I don dey watch you since. I dey watch you since. Dey see wetin. I like this girl dey read comment section. Shame dey catch you. You go read your comment section. Shame no dey catch you. Na wetin you wan talk? You know you leave, you waka from your house, wear wig, wear shoes, wear cloth, wear trouser, wear slippers, come tell me this thing for my house. Madam, get away, let me pass. When be the last time I will warn you? You sabi This should be the last time I warn you because see, I will send it to your husband. Wallahi. Make you see the kind of human being wey marry. He marry you, leave you for gutter. No wonder you don't gree stay with your husband. No wonder. What is your business? Is that the more reason you told your husband that you should be my friend? Stay here, I go slap you. I will push you. You are married. You are married. Do you think if I'm married, like anything I dey do, carry, where I dey do, like I dey carry, dey do am? Marry first, then I go see. Marry first. You marry for discipline, for goodness sake. Madam, when you discipline. When you don marry first, then you can be disciplined. Carry your advice, carry yourself, and get away from my house, please. Leave me alone. Nobody send you now make you go post say you don marry. You use your hand now go post now say you don marry now. You use your hand. No be that devil of a brother wey go post am. Na him post am, yes, because you know see say you don dey overdo too much. Jesse, respect yourself. You are married. You are married. Go and look for your own husband and marry. Go and look for your own. My husband will come. That one I no dey drag. If you don marry, God don bless you. When my own come, I go know. You hear me? But please respect yourself. There are rules to married women. Okay. There are rules to married women, for goodness sake. Okay, fine. Just dey go embarrass yourself with those people there. You fine. I don hear you. There are rules to married woman. Blah blah blah. I will do this. I will do that. Your mother I blame, sha. You blame my mother. I blame, yeah. You no dey call her name now. This kind things there. You no dey call the woman name now. The woman no call you now. You no dey call her name. Why would I blame her? You no dey blame her. She no go drag your ear na tell you. Your own mother and father no drag you when you go Lagos. They no know. They no know. I tell them I was going to Lagos. But your mother no say you don marry. She chop bride price. She chop bride price, I know. She chop. And she like to be behaving like this. She wear canopy for hair. She dance fine. I don hear you. Please get out. This she no dey catch you. Leave me alone. Don't you have shame? I have shame. Leave me alone. You have shame. Leave me alone. No worry. And don't come here, come make noise in my compound. Man, no come here. Come make noise in my. You no dey normal. Those noise you wan come make, no make noise in my compound. You no dey normal. No be here, no be my private house. No wahala. When I don post am finish, give your husband. No post am, make everybody, make the world watch you. Then you go know. You go. Do you know this human being? See am, married woman o. Married woman. See am. Post this video wherever you wan post am. But the one I no go take from you na for the fact say you say you wan sit am privately carry give my husband. How you even take get him number? You no dey normal. You no know your fucking. How did you even get his number? None of your business. Abi you no dey put eye for my husband? I don dey put eye, yes. I no say you dey put eye. As a married man, since you're too late, you no go fit. You no dey put eye for my husband. I don dey put eye, yes. If you cannot keep him for you. For you to have his number, you no dey put eye. I want to keep him for you. No, no, even go there. No wahala. When I don send am give am. I go comot your neck for you. Ngwanu na. When I You know me very well. No problem. You put eye for my husband, I comot your neck for you. Opo, no worry. I go send am this video so you go rest. Because you don overstep on this man. No, because you no be social media person. For the fact that you no be social media person does not give you any right. Say you dey go chat am privately, say you wan send video give am, no try am, no just, no get into my bad part. You know as my bad part dey be, no get into my bad part. Shouldn't get into your bad part. Don't get into my bad part. No wahala. Don't get into my bad part. No problem. You don dey put eye for my husband, talk now. Okay, ma. You don dey put eye for my husband, you talk now. Because how did you even get his number in the first place? How did I get his number? It's none of your business. It's none of my business. Yes, none of your business. Because you go explain how even you see the man, so no wahala. When I don give am the video, make him watch. He's no be social media person. Your eye go see wetin your mouth no go fit explain. Married woman, your ring, you no go gree wear am waka. You want to stay single, abi? You are married, but you want to stay single. This your two left leg wey God give you. You go carry your two left leg, carry shake your nyash left, right, and middle. Dey go busy rest, go poke nose for put in matter. How is that your business? It's not my business, abi. No problem. Make we dey go camera. When I don carry scene and show this man, then you go know how serious I am. This one wey you shout say, I no wan answer you. Na when I don hear say you carry any of my videos, carry show am. No wahala. He come call me for phone, or he came back and then I see this is what happened, this is what happened. And that place, don't get on my bad part. I shouldn't get on your bad part. Don't get on my family's bad part. Camera, make we dey go, leave this woman. I dey warn you. You no get home training. No. Scatter this phone. Scatter am. Because I say you no make I cast you, abi. I don cast you finish because your husband go hear this matter. If you scatter this phone, make you see wetin happen to you na, na, na. As you no get sense, you go marry, you go be able to say you never marry. See as you dey miserable human being. Dey embarrass yourself about that because that man dey too quiet. What's your problem? You're married, you're married. If you want to stay single, you stay single. But you say you dey single. Nonsense. Come, let's go. What are you still there doing, abeg? Make we dey go. Rubbish.